Inilah rumahnyo, Dek. Ini perabot-perabotan zaman bingen dulu. Ah, kalu untuk kamu kos-kosan, lumayan jadilah. Sebenarnyo aku ni banyak nak nyewa rumah ni. Dari keluargo wali kota, keluargo lurah, keluargo camat, kepala dinas, dak kenjuk. Berhubung adek ini perlu nian, dak apo-apo. Kalu untuk pelapon ini dak apo-apo, Dek, aman. Oh, itu cuman tripleknyo bae nyampak. Tapi kalu rangka-rangkanyo bagus, pucuknyo dak galo, Dek, dak ado bocor idak, aman. Cocok itu yo. Yo dak apo. Oh, cuma triplek. Oke, aman yo. Aman. Pokoknyo mak ini, aku njuk hargo murah bae, yang hargo yang kusebutke tadi. Kalu adek galak, DP lah dulu. Ya dak? Jadi, mana? Jil, berapo? Aturlah kamu. Siap. DP dulu. DP dulu ya? Ah, iya. Tanda jadi. Ya, sisanya yang uji aku tadi ya. Aman. Ya. Ya, jadi makasih. Aman ya? Aman. Bersih-bersihlah dulu. Siap. Ya, men ado apo-apo panggil bae. Oke, rumah siap, aku siap, depan itulah. Nak jingok-jingok dulu boleh? Ya, lajulah ya. Oke. Mano cerito, Dek? Sebelumnyo minta maaf, Cek. Mungkin caknyo rumah tu ndak jadi, Cek. Lah, ngapo mak itu dak jadi? Aku tiap malam tiduk tu diganggu terus, Cek. Hei! Siapa? Jangan tiduk, eh! Siapa? Nah. Oh, kau dak takut, eh? Coba kau dengerin. Apa dia? Ngapo kursi kakinyo empat? Dak tahu, apa? Kalu tigo, itu larutan. Ih, serem. Rumah hantu ini. Jadi, mano, tak balik DP? Iyo, Cek. Oh, kau ini. Nah, potong 100. Makasih banyak, Cek, ya. Iya. Cek. Assalamualaikum. Iya. Salam. Aneh jugo aku, baru nunggu sehari belari, seminggu belari. Ini baru masuk nian pagi tadi, lah takut pulo belari. Ya, mangkonyo kalu punyo rumah tu jangan dikosongke nian. Isilah dikit-dikit, dak apo-apo. Eh? Angker kan jadinyo? Mangkonyo kalu nak beli perabotan lengkap, cuma di Eco Store, Kipadu Sofa. Cak mano? Rame Kipazu? Oi, rame, bagus nian. Ui, sikok lagi. Cek Daus itu. Belanjo jadi di Kipazu Sofa. Jadi dio beli? Jadi nian beli. Ui, bagus nian pokoknyo. Bagus kan teknik aku, caro aku ini? Iyo. Daripada kau ngendorse mahal-mahal, lemaklah pakai caro pocong COD. Woi, itu pokoknyo bener-bener sip teknik baru itu. Iyalah. Sudahlah, pokoknyo ini kagek. Apa dia, Jum? Ada salah, Jum? Ah, iyalah. Lemah aku dak pacak jahat sama kau. Nah, kau cari rumah yang dak katek perabotannyo lagi, ye? Bukan, ngomong-ngomong, ngapo dio tu dalam packingan cak itu? Mati gawe belanjo COD. Oh, belanjo COD.